はようございます。今日はグランドキャニオンの上にヘリコプターに乗ってきます。We're getting ready to get on this helicopter this morning to ride over the Grand Canyon. Wish me luck. Welcome to Grand Canyon. This stunning landscape. この町がウィリアムズ・アリゾナというちっちゃなぼーっとしてる町。僕のホテルがここにあります。グランドキャニオンから40分ぐらい車で1日ぼーっとできるところ。Well, I hope you're having fun now. Unlike Las Vegas, we want you to have a good time here, and then take it home with you and tell all your friends and family about it. ただいま。ヘイ！とっても素晴らしい2日間の旅でした。ぜひグランドキャニオンに行くチャンスがあったら、ぜひ見に行ってください。じゃあ気をつけて。バイバイ。